Azul fell-awen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Ḍemɛeɣ di Sidi Ṛebbi i wakken ad isnerni afud n yal yiwen d yal yiwet, wa daɣen ad ibarek wid d tid i d-yeqqimen yid-neɣ i tikkelt tamenzut. Ass-a bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen tamsalt n ddnub, d acu i d ssebba-s, d acu i d-tewwi, d acu ay d ddwa-s. Ilaq ad neɛlem di tazwara n ddunit, Sidi Ṛebbi ixleq-d Adem akked Ḥewwa i wakken ad idiren yid-s, i wakken ad ilin di leǧnan n Eden i lebda akked Sidi Ṛebbi. Di tazwara llan ttwalin-t udem ɣer wudem. Sidi Ṛebbi yenḍer Adem, yenna-yas: "Ɣur-k anda tsetteḍ si ttejra-agi yellan di tlemmast n le jardin-agi n Eden." Umbeɛd lḥan kra n lweqt, Adem yeẓra, yeḥṣa, tameṭṭut-is daɣen teɛlem belli ur ilaq ara ad ččen si lfakya-nni i sen-yugi Sidi Ṛebbi. Yumeṛ-iten i wakken ad ččen akk si lfakyat-nni di Eden, ḥaca ttejra-nni n tlemmast ur ilaq ara ad ččen seg-s. Yusa-d uzrem, ihder-as i Ḥewwa, yenna-yas: "Ma dɣa s tidet Sidi Ṛebbi yugi ad teččem si lfakya n ttejra-agi?" Tenna-yas: "Yefka-yaɣ lameṛ i wakken ad nečč irkelli si ttjur nniḍen, ar taki yugi-yaɣ, axaṭer yenna-yaɣ-d ass-nni deg aydeg ara teččem ad temmtem." Umbeɛd azrem yenna-yas: "Ur tettmettatem ara, d lekdeb." Annect-agi d ayen a wen-d-yawin tamusni. Ma yella teččam si lfakya-agi i wen-yugi Sidi Ṛebbi, ad tuɣalem d iṛebbiten ula d kunwi, ad tissinem, ad txedmem lemxalfa gar wayen yelhan d wayen n diri. Umbeɛd iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Ḥewwa twala lfakya n ttejra-nni i yugi Sidi Ṛebbi akken ad tt-ččen, twala-tt, teɛǧeb-as, tenna-s deg wul-is: "Ẓidet i lmakla yerna tecbeḥ. Yerna ma ččiɣ, ay d-tefk tamusni, d ayen ay d-yawin tamusni." Dɣa temmaẓeḍ, tečča si lfakya-nni, tefka i Adem, i urgaz-is. Mi tt-ččan, din din rran s lexbar belli ɛeryan i llan. Dɣa d acu xedmen? Ddmen-d kra les feuilles i wakken ad ṣṣren iman-nsen. Bɣan ad ṣṣren iman-nsen s ttawil i d-ufan nutni dinna deg umkan-nni. Rewlen, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, tameddit n wass, Sidi Ṛebbi iluɛa-d Adem, s-iqqar: "Anda telliḍ? Anda telliḍ a Adem?" Yenna-yas, Adem yenna-yas: "Aql-i ffreɣ, axaṭer i ugadeɣ." Yenna-yas: "D acu tugadeḍ?" Yenna-yas: "Axaṭer aql-i ɛeryan i lliɣ." Yenna-yas: "Anwa i k-d-yennan? Ahat teččiḍ si lfakya-nni?" Yenna-yas Adem: "Tameṭṭut-nni i yi-d-tefkiḍ, d nettat i yi-d-yefkan i wakken ad ččeɣ si lfakya-nni." Umbeɛd Sidi Ṛebbi yenṭeq ɣer tmeṭṭut, yenna-yas: "Ayɣer teččiḍ si lfakya-nni i yugiɣ?" Tameṭṭut tenna-yas: "D azrem-nni i yellan daki i yi-d-yefkan, i yi-d-yennan ečč. Dɣa ččiɣ. Iseḥḥer-iyi", neɣ ma tebɣam, tenna-yas: "Ikellex-iyi." Dinna Ḥewwa terra-d s lexbar belli ikellex-itt uzrem. Azrem-agi d ṣṣifa n cciṭan, ikellex-itt cciṭan. Dɣa umbeɛd Sidi Ṛebbi yeẓra belli d lmut i d-wwin, yeẓra belli ɛuṣan-t, yezzi ar uzrem, inɛel-it. Ma d tameṭṭut, yenna-yas: "Tadist-inem s lqerḥ ara d-tesɛuḍ dderya, ad snerniɣ lqerḥ, ma ad tesɛuḍ aqcic neɣ taqcict, d ayen ad d-yawin lqerḥ di tudert-inem." Ma d urgaz, inɛel-it, yenna-yas: "Sya ar zdat, ad d-tḥelliḍ aɣrum-ik s tidi-inek, yerna ad d-ssemɣiɣ leḥcic n diri di lqaɛa, s leɛtab-ik ara d-tḥelliḍ aɣrum-ik." Bu qbel ma asen-d-iserreḥ Sidi Ṛebbi si leǧnan n Eden, yeṣṣer-iten. Amek i yexdem Sidi Ṛebbi? Sidi Ṛebbi yeddem-d tajliṭ, tajliṭ n lḥayawan, ur neẓra ara d acu, umeɛna neẓra yiwet n lḥaǧa, belli ur d-yelli ara ujlid-nni neɣ tajliṭ-nni swayes i yeṣṣer Adem akked Ḥewwa, ur d-yelli ara kan akka. Umeɛna uzzlen idammen. Uzzlen idammen di leǧnan n Eden. Annect-nni d anebbi i d-inebba Sidi Ṛebbi, akkenni sya ar zdat, almi d-yella ddnub, ur yezmir ara umdan ad iqerreb ar ɣur-s, neɣ ur yezmir ara ad iqerreb ar ɣur-s, mebla ma mmaren idammen. Sinna, imezwura-nneɣ i d-wwin ayen umi neqqar asfel. D ayen ara nwali di Lɛehd Aqdim, di mkul tikkelt i yebɣa ad iqerreb umdan ɣer Sidi Ṛebbi, yewwi-yas-d lḥal i wakkenni ad yefk asfel, i wakkenni ad azzlen idammen. Sidi Ṛebbi yebɣa a ɣ-d-ibeggen si tazwara n ddunit belli lqesd-ines mačči d lmut n yemdanen, xas akken i ɛuṣan-t, umeɛna ihegga-d ttawil i d-yenna wawal-is bu qbel talalit n ddunit, ihegga-d mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, i wakkenni s lmut-ines d ḥeggu-ines si gar telt iyam, mi telt iyam ɛeddan, lḥeggu-ines si gar lmeytin d ayen ad d-yawin tudert i win d tin ara yamnen yes. Ilaq ad neɛlem belli lebɣi n Sidi Ṛebbi mačči d nnger n yemdanen, umeɛna d leslak-nsen. Ayen akken i ihudd Cciṭan mi s-yuɣ awal Adem akked Ḥewwa, Sidi Ṛebbi yebɣa ad t-id-yebnu. D ayen i t-ideggren, neɣ d ayen i yeppusin Sidi Ṛebbi i wakkenni yefka-d mmi-s i yal yiwen d yal yiwet ay amnen yes, ur yettmettat ara, umeɛna ad iɛeddi si lmut ɣer tudert, si ṭṭlam ɣer tafat. Akka i d-nniɣ di tazwara, Sidi Ṛebbi yefka-yasen-d lameṛ i Adem akked Ḥewwa, lameṛ-nni ɛuṣan-t. Bu qbel ma d-ffɣen, daɣen Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara i wakkenni tameṭṭut ad teqqim kan am akkenni d nettat i d ssebba n kullec, d ayen i nettwali di kra n ddyanat, ḥettben tilawin am akkenni d ssebba n ɣelluy, am akkenni ḥesbent-tent, am akkenni xdant. Meɛna Sidi Ṛebbi iburek-itt, yenna-yas: "Seg-m ara d-lal, neɣ seg-m ara d-ilal winna ara d-yasen d aɛdaw i Cciṭan. Netta ad yerẓ neɣ ad yenɣ azrem, azrem ad t-yejreḥ." Taki d lanbiya neɣ d anbi i d-inebba Sidi Ṛebbi ɣamek ara d-yili leslak n umdan. Ad yili leslak n umdan si tɛebbuḍt n tmeṭṭut, meɛna-s d argaz, d win ara d-ilalen i wakkenni ad isellek imdanen s lmut-ines, s ḥeggu-ines, akka i d-nniɣ, si gar lmeytin mi telt iyam ɛeddan. D acu i nezmer ad nefhem nniḍen? Ad nwali belli Sidi Ṛebbi yeḥṣa, bu qbel ma yeɣli Adem akked Ḥewwa, yeḥṣa belli ur zmiren ara ad uɣalen mebla ma yella yexdem lḥaǧa Sidi Ṛebbi. Yewwi-yas-d lḥal i Sidi Ṛebbi i wakkenni ad uɣalen ar ɣur-s yemdanen, i wakken ad izmiren ad qerrben ar ɣur-s. Yewwi-d lḥal i wakkenni ad d-yili usfel, ad d-yili usfel ara iqbel netta. D asfel umi yeɛǧeb netta i yellan d aḥeqqi neɣ d aqeddis. A wid i d-yellan yid-i, amek Sidi Ṛebbi iqedsen ara iqbel kan akka iseflan menwala? Di Lɛehd Aqdim, di ccariɛa n Musa, yeǧǧa-d lameṛ, yenna-yas ilaq asfel-nni ad yizdig, ilaq asfel-nni ad yili d win yelhan, mačči menwala kan neɣ lmal menwala ad yettuqeddem d asfel, umeɛna ilaq ad yili iṣeḥḥa, ilaq ad yili zeddig. Di lumuṛ-agi, Sidi Ṛebbi yebɣa ad iheggi agdud-ines, d nekkni i yellan tura, a ɣ-d-yini belli ur iqebbel ara asfel kan akka. Asfel i yezmer ad iqbel Sidi Ṛebbi d win yellan zeddig, d win yellan yeqdes. Anwa i yellan yeqdes? Anwa i yellan zeddig? Yewwi-d lḥal i wakken ad d-yefk mmi-s i yellan d aqeddis, i yellan zeddig, win ur nednib ara. D netta kan i d asfel i izemren ad d-yili d tasarut i leslak n yemdanen. Ulac asfel am win i yefka Lmasiḥ. Yenna-d Sidi Ṛebbi, ḥaca s wannect-a i nezmer ad nqerreb ɣer ɣur-s. S wesfel-aki i yellan d mmi-s Yasuɛ, mmaren idammen-is i wakken-nni nekni ad nizmir ass-a ad nettkel ɣef wesfel i yellan, i d-yefka Sidi Ṛebbi, ad naẓ ar ɣur-s, u ad nizmir ad neḍleb leḥwayeǧ, u ad nizmir ad nidir yid-s akken i yebɣa netta. Asfel-aki ur nezmir ara ad t-id-naɣ, asfel-aki ur nezmir ara ad t-id-nḥelli, asfel-aki ur nezmir ara ad t-nefk nekni, d Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. D mmi-s ɛzizen i d-yefka ɣef umidag. D netta i yemmuten ɣef yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. D netta i yemmuten fell-ak, fell-am. Ddwa mačči deg iseflan neɣ iseflawen i ttaken lɣaci tura, leslak deg usfel i yefka Yasuɛ Lmasiḥ 20 leqrun aya. Ilaq s liman ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ad s-tiniḍ: "A Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi ɣef ddnubat-inu, ɣef wayen i k-ɛuṣaɣ irkelli. Ẓriɣ ur tqebbleḍ ara asfel ḥaca liman di mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥaca deg usfel i d-tefkiḍ di mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi a Sidi, uẓiɣ-d ar ɣur-k s lettkal n wayen i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i d asfel-inu, qebleɣ-t ad yili d Ssid-iw, d amsellek-iw. Ihi a Sidi, ḍelbeɣ-k i wakken ad tessirdeḍ, ad tessizdgeḍ s idammen n mmi-k yemmaren ɣef umidag. Sutreɣ-ak i wakken ad d-tefkeḍ leslak ass-a. Mel-iyi-d amek ara tedduɣ si ar zdat deg iberdan-ik. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɣef usfel-agi i izeddigen, ay yellan i lebda. Tanemmirt almi ulac lḥaǧa nniḍen i yezmer ad d-yekk nnig wannect-a. Qebleɣ asfel-agi i d-tefkiḍ a Sidi Ṛebbi. Umneɣ yes. Umneɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef lǧalt-iw. Yuɣal-d si gar lmeytin mi 3 yyam ɛeddan i wakken ad yi-yefk tudert. Yuli s igenni, mazal-it yettẓalla fell-i. Umneɣ belli d netta ara d-yuɣalen i wakken ad iḥaseb ddunit merra. Umneɣ belli yes ass-a sɛiɣ tudert n lebda. K-iniɣ ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi. Almi s yes i zemreɣ ad d-qerrbeɣ ɣer ɣur-k. Almi s mmi-k Yasuɛ i zemreɣ ad k-issineɣ. Ad k-iniɣ tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef leslak i d-tefkiḍ ass-a. Amin.